Oi sathi khan, etu dunia te na sabse la muskil kam ki ase? Ki manu ke propose kura, manu ke huda, ki moi apni ke khushi pai. Etu kobole na asani kam nohoi. Jodi apni hosa morom kuri ase koile, kile koile sabi, kunba din lagi jai, kunba hapta hoi jai, kunba moina hoi jai, kunba to sal bi lagi jai, kunba to bhabnai kuri kuri na, tai ke admire kuri kuri na, shadi bi hoi jai. Etu karne na, kiman jun yate relationship te ase, kiman jun mili ase, apni khan ke koi ase, etu line ase apni khan karne. Sabi, kun manu apni ke tate na jabi, etu na khabi, etu kam kuribi, tate ja lab tu church te jabi, etu kha lab tu mangso kini kena khabi, etu kam kura lab tu puisa kamabole la kam kuribi. Kun manu apni ke etu koi ase na, bhabna nukuribi ki tai suspect kuri ase. Aru niju hero bhabna nukuribi, tai moi ke iman tak morom kuri ase niki? Etu nohoi. Tai laga life chari kena na, apni la life karne tension kuri ase. Aru apni ke na, inia koa manu ase koile na, tai ke kitia bi na charibi. Etu dunia te na, inia la manu bishi komti ase, pabole bi bishi tan ase. Etu karne na, inia la manu ase koile, kitia bi na charibi, bhal pa rakhibi. Aru napao. So, aru moi koi ase, kiman jun yate relationship te ase, mili ase. So, bhal pa milibi, ekjun ekjun support kuribi, share kuribi, hosa kotha kobi, trust kuribi, aru patient thakibi.